ile suafa man malo tato o Yesu Keriso e to fa talo fa to ai mo to fo fo to ai ia man malo tato to nei tai ao le fo mai foi fa nunga le leo nei as fo a popo foi ele tua seisi o la fo mo seisi malos ya me se foi o lo gola mo fai foi ona tato to felo ai nunga tato por kalame ya wa fo ia le fa fo anga tato tunu ya me se le longo puia li pe le lo fina ngalo ia me se lava le tau sinionga ma le tato tau tulinga lo fa penao na tato tau sinio ai o le ola e fa vau beta ao ia o le atu ai le patalo fa le beta ao ia me se fo o le nei fo i aso matango fie ia o fo ina le tu e lo so fo mo tato tangata ia talwai ona le isi tato por kalame le vaiaso le tenei ona nui se foi o tutu noa tono le tato ofisa fasalalau ia po le tato TV Kerisiano ia o mafuanga le walaina le isi tato por kalame a neita ao ia le wato so le tato por kalame neita ao afta ia i le alofa maleanga le leo le tua ia awa o ia lava o le tua na te fuafuaina o ia lava le tua na te fata uina mea malava lo fa penao na tato ngaru ai ai manatu lo por kalame nei tai ao ia ole a tato to e fo ile tato tu se pe ona tato tala no ina nga luenga le wa apostolo ia ole tau po suma le lima le tato ia tai ao nei ai tato tele yo tato tau ia ao ona tato wo si tato avere vi inga ma se avere tato fa tai le tu ia so soni no fo tato e ala le manolo na nga pa ia le nei aso ia me se foi le tato por kalame pe on fatu maina ia tama fatu faftai at o nei ao le fo mai fo ila fa nunga le leo lo fa ma lo fa maoni sa e lima tai ina i mato yo mato tiute ma me sa mato yai ale le weto fo ina lo mato wola mo lo mato malos le wa mato yai le nei ao i lo wanga le lei ia ai mai so lo fa sa fu ia te mato la taile tu e lo fa malolonga yo tangata a taile fa sa tonga yo mato loto ma me uma mato te yai na wai ona mato i ma fa manuina o lo mato mato talo ya o nga pa ia fi so sonine mato e ala nei tai ao na lo foi ala upu le tua ai ina se nganga mo lo malo e me se foi le tua ia mo moli lo nganga pa ia i loto ma fina ngalo lo fa na e upu waluluina le nei tai ao ia veo se fatu e pa ma ola mafua ina ia vi ia i lau fio lo matu tua matu wal au ia te oele tua so son mai oele nei tai au ngang pa ia fa mtala loto oele matu wal ia au le vi inga iau na fa fu yatu oi ono lo suafa Keriso amene ia ole tato mta upuna ua fa ilo atu lunga le tato TV e po lunga fore kan ole tato screen ole tau po suma le lima. O le ala tato tala noa i le finaunga lea po o le mata upu lea o lo whapena o ne tala noa ina e le au apostolo manisi fo i o tangata le loto i utaia. I le fina wino o le peritomi. Amene. Po le finaunga o le peritomi ina ia male le peritomi ina. Pape o le peritomi le ana wha maua i le atua lan whea ngainga maapura amu tua whengenga tuai. I le mata upu e i le kenese sumar fitu fai pusifulu. Ia isi taimi ona tato wole ia. Au le ala tato a matalitai ao ne mo tato tatalanoa. I le finaunga le ala o apostolo. Ia ma le finaunga tangata o le loto i utaia. I lo lato fai mai lea e le titau na peritomena le finaunga tangata o le loto i utaia. E titau na peritomena o le tangata. Ia o whapenale o na tua maua le ola ma le whaolaina o le tangata. Au le ala tato a matalitai ao ne. Amene. I le mata upo suma le lima lewa tato iai. I le finaunga. Ia po le finau ato le au apostolo mai latou o mana malama le tala le leima le whaolaina o tangata o nuese. Ia ma le finau mai fui o tangata o elo taofi le tūlafonu. Ina ia ui ala le tūlafonu. Ma ia whapena o na tausi le whenga inga lea na whai tū o le whenga inga tuai. Ia whato a mawhai lea o na whaolaina le tangata. Pe whato a mawhai lea o na avea le tangata mo Kerisiano. Amene. Au le ala whaita watu le tātou tu siritai au lene. Ia mai, e whaisau tu spa ia o nei. Ta whaitau whantasi le maa utai au lene.
e foi ona e whaafunga mai, foi ona e sosoni mai. Ia wā fwele tātou mata au pe ona i ta au nei. Ka luenga suma le lima lo whapea mai. Na oifo nisi tangata mai utaia. Ma la tau wa watu ile auso. E whapea atu. A whai e le peritomeina o tau e peo le tua mosi. E le mawhai ona whaolaina o tau. Mai sa tele upu ese ma le whinaunga. O i la tau ma paulo ma pānapa. O na la tau tutofi le ia paulo ma pānapa. A toa maisio i la tau. I o ae le au apostolo ma to ina Jerusalem le ni whinaunga. Ua maulia fo i la tau e le kālesia. Ua ui atu i la tau i Fonie ma Samaria. Ua whamatala ina atu wai le lili umai onu ese. Ua whaatupu atu ai fo i le oli tele i le auso umalama. Ua o i la tau i Jerusalema. Ona talia leo i la tau e le kālesia ma le au apostolo. Ma toi ina. Ua la folofolo ina atu mea tele. Ua whaia e le atua i la ua. Ona tutu mai leo isi o le tu a inga le au farisaio. E ua whaatuatua u whapeane. E te tau ona peritomeina i la tau. Ma whai atu i a te i la tau. I a tausi le tu la whona mose. O nisi la ia o whai upu ia o amata mea to le tai au ne le tātou tu se peo nei ai. O lewa, ila mata upu a suma le whale na tātou whai tawina. Amene. Ina ua whapenao na whaawau le tala inga paulo ma pānapa i tono anu ese. Wa matana li liu maita wa whaolaina tanga tonu ese. Maulu whale mai mo lato talia le whaoltanga. Wa fia o lato loto i le atua. Wa pese o lato wanganga ma whamanu watu i le atua. Ona ole whaolatanga wa au mai e le atua i tono anu ese. E le ise nganuenga na whaia iai. Na ole whaatuatua matali tonu matalia Yesu i le loto. Ona whaolaina leo le tangata o mwese peo na iei. Oe maa utai au nei. Ai peila le wo men mata upo suma le lima. E peo le atupu le loto ti ngā e nisi fo o tangata o le loto i uteia. Ma lato whamasino ina le ngalue o le nganga pa i o le atua. Ma lato whapea e lola ia paulo ma pānapa. E te tau ona peritome ina tangata. Ma tausi le tū la fono a mose. Fato ama whailea o nā whaolaina. Amen. Aleluia. Amen. Pe olisi ia vaenga lo fa penao fina wa ia tangata tono loto i uteia. Ma le au apostolo. Ina ia e au mai e la tou ia le tu la fono ia ma mea fa pena ona ia tu o le whenginga tuai. Le osi ngā whenginga le tua ma Abraham. O le ala e mai ai manato le. O le ala e tau fi maua ia le au fariseo ma le au tusi ina ia fa penao no ia tangata i lalo le tu la fono. E matau le te mile wanga lua le mana o le nganga. Ina ua fioifo le mana o le nganga pa ia i lunga le au apostol. E le whailonga ina le nganga pa ia po ai po le ale le tu ainga tangata iai oe maha. Amen. Le paule mea lai e fo ilea e o loo mo omia. O le tangata na te whaatua tua ina. Ma le tangata na te tali tonu ina. Ma le tangata na te talia ina. Amen. Le afio ifo le mana le whaunga le nganga pa ia i lunga le au apostolo. O na tupu ai leo le whaunga tele i lunga ia te ilato. Amen. Ma whapena o na spiliki a kwa ile tala le leia le atua inu ese. Amen. O na whaatuatua leo tangata a ngai le maulea. Ma whaatuatua tangata a ngai le suwafa lea. O na whaolai nai lea. Awa a whapene peo le taofia tangata i utai toi fo e tausi. Taofia tangata le loto i utai po tangata fariseo ma au sātu kaio. Ina ia toi fo ia. Toi fo e tausi le tū la fono. Ma ia tā maua i ale whenga inga le na whaia le tua ma Abrahamu. E te sisila i le kenese na e se funu marfitu. E su elau tusi le kenese su marfitu. Amen. Kenese su marfitu. Olo ia i le whenga inga le nana whaia le tua ma Abrahamu i nao na po le whenga inga tuai. Aleluia. A sisila le whai upo se funu. Whai mai. O lata a tau whenga inga le neima o tau. A toa malau whanau. Pe ama vai atu oi. To te tausia e peritome ina tane umo i ate o tau. To te peritome fo i pau o la tau tinu. E whai ai fo i ma whai longa o lata tau whengainga ma o tau. O le ua valu o na pō o i ate o tau. I e peritome ina ia. Tane uma
o tane uma ia o tou aunga tupulanga. O le ua whanau i le ainga, ma le ua whaatawina mai tupe i tangata ese uma lava. E le o sau whanau ia. Ia peritome ina lava, o le na whanau i lo ainga, ma le ua whaatawina i au tupe. E yo o tou tino, la tātou whengainga, o le whengainga e whaavavau. A o le tane fo i wa le peritome ina, o le ua le peritome ina le pa uolo na tino. E vavae e se ina lea tangata ilo na nuku. Ua tu uma vaenga ia i le whengainga. O le whengainga la lea i le matapo suma le whaa. O le whengainga lea na whai mawhai longa o le whengainga lea tua ma Abrahamo e ala i le peritome ina o tamatane umai tono Yerusalema o i o tono Israelu. Amen. E pei ala lea o le whataita inga lea o le peritome ina nau e sila fia. O le tipi leo tamase lou. Amene. Whamamaina pe tipi e selpa umai le tama. O le whengainga la lea. O le whengainga lea tua ma Abrahamo le ta atia i keneselo na ta au posifu. A o ina valu tau sanga loa tali. O na whamamaina lea. O le whengainga la lea au mai e le au satu kaio ma le au whalsailo. I le tala inga lea paulo ma panapa. O le ala e whina wai fo ila tau i le peritome ina. Amen. Ai, tangtanga i fo le Kalatia mata upuelu. Kalatia mata upueli. Amen. Kalatia mata upueli. Mona e sisila le fai upuelua. Lo fa pe mai ai. Pe mai ai le ia Paulo i le Kalatia Kalatia fai mai fa auta mai. Auta mai ea. O au Paulo o te fai atu ia te outou. A fai e peritome ina outou. E lea o ngā lava ke riso ia te outou. O te toe moli tino atu i tangata uma ua peritome ina. Ua ia te i lātou o na whaia o mea uma lava o i le tū la whono. O outou o lo ua taua mi tunu ina le tū la whono. Ua tetea ese lava o tou ma ke riso. Ua pau u o tou nei le alofa tu noa. A wā o le anganga mātou te whaatalitali atu ai le whaamue moi le ami o tonu ua i le whaatuatua. A wā e le aise au ngā o le peritome, po le peritome ina. Ie o ia ke riso Yesu, tau lava o le whaatuatua e matuanga lue i le alofa. Amene. O le sila lea, pamaramanga e Paulo o le peritome. Amene. Wa le foi mai le apostolo i le tusila Kalatia ili. Mai. O te toe moli tino atu i tangata uma ua peritome ina. Ua ia te ila atou o na whaia o mea uma lava i le tū la whono. A whapela ua peritome ina pe le whinunga tangata o le lotu a tangata parisei o ma tangata sa tukaio. Uringa e ao ngā oa koe kausi uma le kū la whono. Amen. Ina ia ui mai ai le tū la whono. Ina ia awana i eise tū la whono e soni. Pei o tu o le whengenga tuwai ina ua au mai le tū la whono le atua e taita ina ile nua o Israel. Amene. Ina ia whai ma taita itama e taita ina i tātou i le ana le tū la whono. Aleluia. E pei o le whaamaramanga e Paulo i le mata upu le limo le Kalati. Wa le whai mai e Paulo. O te toe moli tino atu i tangata uma ua peritome ina. Roinga. Lau whape mai Paulo. O ke koe momori yakura maka upunge i kangaka ua whaolainga. Amene. Ua ia te ila atou o na whaia o mea uma lava oile tū la whono. Whapea lau le whingaunga lea tangata wharesei o ma tangata sa tukaio. Ina ua au le au apostolo ma whaolaina tangata onu. E se awan mele kupu i kangaka wharesei. E ti ngā o lato loto ma le fia. Ina ua lato ai atu wali liu mai tangata onu ese. Po ua o mai tangata Israel. Ua lato whaatu tua matali tonu. E ala ile maliu o keriso. Amene. O le whengainga la na whaia le tua e tua le whengainga tuai. Amene. Le ua sui mai e le tua i le whengainga fōu. O le whengainga fōu la le wa tātou i e li teimile nei. O le whengainga le na sauni e le tua e ala i lo na alo Yesu keriso. Amen. Lea na yele upo Yesu whapea i ona pō ina ua lata o na maliu Yesu. Lea na tula i Yesu ma ia whapea ane o lo tino le nei e whai ma wha manatunga ia te outou. Atua ai o tau manatua. Amene.
ngate le foi mai na umana lato ayo na yasi tia le le ipu mai e fa peane o le ipu le nei o le fea ngainga fo amene new covenant no winga o sui fea ngainga o le fea ngainga o fo o le ale fea ngainga sai tu ana taita ina mai ailen amene au lewa fio mai le na fai le fea ngainga le o sau o i o le fea ngainga fo amen o sui le tu o le fea ngainga tu ai mai le fea ngainga fo o se ala e whaatuatua i le whengainga le saunia le tua e ala i o nalo Iesu Keriso. E whaoleina. Amen. Pe on whai mai paulo e lea o ngā le peritome pe le peritomeina. Amen. A o e taliton mo whaatuatua. Aleluia. E ala i le whengainga le saunia le tua e ala i o nalo Iesu Keriso. Ua sauwha ngā i le manuia. Aleluia. Ua sauwha ngā i le manuia le ana whorwhoreina. Ko tatou sauwha ngā i te tono le manuia le pe ona iei le si whaasoa fo i sa ma pe nā fo i ona o watu i ate oe nisi fo i taimu. Sa tatou le iei te tono whea ngai ngai aisia. An kako ke le mawhai ngā sui, kako ke le mawhai o ngā ola le kula fongo i kua le whengen kuai. Aleluia. Awa a tatou kausia uma kula fongo iwa. Aia kako pa ure kula fongo e kasi. Ele o complete le kako kausingo le kula fongo. Iei me kako ke se ai. Ei me fa le kongo e tangata. A wana fa pe o mai le taimi le whainga fōne o lo tātou wola pe i lalo le tūla fōne. Se mangua o le sasi ar tangaka oki. Amen. O le soli ar tangata le tūla fōne. Ia, oki. A le o tātou ia i lalo le alofa tū noa le tua e ala i le maliu Iesu Keriso. E ke le aka kou ang sana. E le fa pe fōi ato toa lo tangata le tau talatu. Amen. E fōi meo te se e. Ai lo fa pare pale le tua. Amene. O lo iei le alofa tu noa le tu e lunga ia te tātou. Na te whapale pale ina i tātou. Amene. Bela a whapea tātou te se mo tātou whale tonu. Aleluia. E iei tangata mo mo lia tātou i lumo le tu. Oi, ori ki a polo le whea rua i solo. Ki a polo le e whea rua i solo. Amene. E vava ai oi, e vava ai a. A se tātou o ia nganga ke mo mo lia au whiwhilia le a kua i lumo le a. E alu pe o i or kangaka whai kakala si e alu e longo ka kou lumo le kua, lo wakali ila le ufa le kom, o lo wafafinge la ua pau, o lo wakali ila ua ngā, amene. E lato lai e le whautua o le tangata le na ia whai ale whenai, o Iesu Keriso, o ia le na e tū mo oi, o Iesu le tū mo au, aleluia. O ala mea e whapena ona whale tonu e le tangata ma pa ua i le tangata, ale ngā luenga le ale ti a polo lo whaia pēr yaso umma o le popolingo tātou i lumba o le tu. Alo i ele tangata na te tu puruvanga mo aisea. On o Iesu le na ia sau e whai le tongiola. O ia lea na ia sau e whai le whengainga leo le whengainga u fōku. Aleluia. E pēla le tātou mta upu le tai au le nei. Le tātou te tala noa ina i le whina wino le mta upu nei o le peritome ma le peritome ina. Ono le foi fina o mai tangata la tu tausia le tula fongo e ka kaunga koe fo ia e kaunga koe fo e kausi le kula fongo a mose o nga whakua ma whaile o nga sawhanga e ko kongo le manguia lea amene a le ufa amala malama le o apostolo matu ina anto ia amene e ai le o sui le whengainga aleluia o sui le whengainga o saule atua sui le whengainga amen aisea ora e kua ki si la fia me uma a wana tato uo pe le whengainga lea tātou te ope i lalo ele whape waleanga le tūla fono ele lei le tūla fono le tau si tūla fono ele mawhaina tātou tau si uma a o le alofa tū no le tūa le ua fo ina ia te i tātou ua mawhai ai o na tātou sawhanga mo tātou mawhai ai o na tātou ulu whale atu i tu tono le manuia leo tapena ina ele tūa mo oema amene aleluia e ila ona whai mai o Paulo le tai aone le tusila kaltia lima amene whai mai o te toi moli tino atu i tangata uma ua peritomei. O e a te ila tau o na whaia o mea uma lava o i le tūla fono. O tau olo ua tau ami o tonuina le tūla fono. Ua tetea e se lava o tau makeriso. Ua paa u o tau nei le alofa tu moa. A wā o le nganga mātou te whaatalitali atu iai i le whaamue moe. I le ami o tonu ua i le whaatotua. Amene. Aleluia. Le ami o kongu i le whakukua kako ke whamoe moe a kako whakukua lai le maliu ke miso. O tātou talia ina le ke riso le peo le upo Ioane.
Ioane le papatiso. Amene. Au i lato umo e ntalia o ia mawhātua ilona suafa. Nga avaku ina manguia lea. Amene. Ele whapikoa maila se kalangoa ionge whapea. O koa kaka Israelu a whai ko ke kalia Yesu e whai maali ma whao le tau ola. Ia wasa, o lai whala wa i kelele. O lai whala wa i telele tala inga Ioane. O lai whala wa i telele na mata upolo moboli atu. A o i lato. Amene. Wai ala se kangaka o whea, me o i se kangaka o whea se a kungu o iai, a wai ala ngona ina. O wa tātou la ngona ina. Amene. Le ngā lue o le nganga pa i o le tua ia te i tātou te lia ma whātou tua ina le whenga inga le. Amen. Tātou sau whangai le manuia leo sau nia le tua mo tātou. Aisea, o ngā lea kua e elanga ko whāma mau, malanga whaukanga poko, malanga whaukanga loroko. Amen. Awan whape nei e a mai pēa le tua mea na au mai tua whenga inga tātou te ola i te mini. Pe ona e whaafonga fo ia se manato le tū lau sola. Se manua wa ngao umale la lonaki. Amen. Ane soli o le tangata le tūlafu. Ia o le unga le oki. Ia au lewa a fua ina e le atua, le isi whea ngai ngai sili atu. E ala ilo na alo i Yesu Kerisu. O le na fua ina ma awina mai le larolangi le ne. E suia oi. E suia. Amen. O ia le nasa ia fawina le tūlafu. Le ala o toi e fio mai le ato atoanga le tūlafu. Amene. Ina ia maliu, ma whalava au lunga le sātau. Ia mō tātou tali tonu, mō tātou whātou tuaina, o ia i o tātou lotu. Ia ona mawale o le tātou wabu noa tātou te ulu whale i tonu le manu lea. Ia male pa ia le pei ona. E pei ona wholo ina mai e le tua mo i tātou. Amene. O le isi vaenga na le tātou mta opu tai au nei. Ona whaasola e pei leo lau whaitau i lalo. Amene. Mai, ona whaapoto leo le au apostolo mato ina e filifili le nei mea. Ua tele le fifina wai ona tū leo Peteru i lunga. Ua whape atu ia te ila atu, au soe. Ua o tau i loa ua leva ona filifili e le atua so tātou. Ia langona mai e tangata onu ese le upu o le tala le lei i lo unei ngutu ma la tātou. Ma la tātou tali tonu iai. O upu ia Peteru. Tusa leo toi whaamalo si au ia le apostolo. Wa le wai tutono Jerusalem ma le finaua. Le wa ngai le kalesia ma le apostolo ai mai se tangata Fariseo ma tangata Satukai. O leo finaua ai tutono o Jerusalem. E ala lava i le mata upule nei. E peona whafonga mai le tai au nei. E peona whaitau ina atu le manato Peteru le tonu i. Amene. Pai mai la i o le whai upo e ono ngā ngai lalo. O na whapoto leo le au apostolo mato ina e filifili le nei mea. Amen. O le maangai e ia kia o le mele. Aleluia. A iei se mata upo na onga mani mata upo whapea. O le maangai e i o le mangako le au apostolo. Whapoko mai. Amene. O na filifili lea o le mata upo matu ina mai titonu. Se itala no ina po wheri me whalea nga i le mata upo. Amen. Alfa iupo e fitu fai mai, ua tele le fina wai, ona tū leo Peteru i lunga, ua whape atu i ate i lātou, au soi. Ua o tau i loa ua leva, ona filifili e lea tua so tātou. Ia langona mai e tangata onu ese le upu o le tala le lei i londe ngutu. Pa lātou tali tonu iai. Pe alfa e mta upu le sa tātou tala noa i le tala ia koneli. Aleluia. O Cornelio le tangata iuteia. O le tangata onu ese. Amene. A o le tangata tonu alea na ia moli le tala le inu ese o i Peteru. Lena whaola i nai Cornelio malona a inga e ala le upu na mai e le tua e ala mai le angel. Lena whailoa ai e le tua e le angel. Wale whai a Cornelio wa e au te talo. Mau mea lofa o whai mawha manatunga i o luma. O whai mawha manatunga i luma o le tua. Amen. Pa mele o le tua ia Cornelio. Fe au pe kelu e sau e whailo atu ia te oe le upu ea. E o lai oe malu ai. Lena le ngona e Peteru i le fina wa ingale. O lea wa tuilunga Peteru i lona loto tele ma le malosi wa au mai e le tua e tau talai o i le mea wanga lue e tua i le nganga pa i o le tua i e teia. Pa ia wha malama mai nai le mata upu le fina wa iai.
Haleluia. Awa leo foi mai Peteru, ua tele le fina wai, ona tū leo Peteru I lunga ua whape atu ia te ilatou, le au soe. Ua o tau iloa ua leba ona filifili e le atua so tātou. Ia langona mai e tangata onu ese le upu o le tala le lei I lou nei mutu. Ma la tau tali tonu iai. Amene. Aleluia. O leo tali tonu tangata onu ese ala I le upu o Peteru ni tuina ia koneli. O whaolai nai Cornelio malona to lua malona a inga matangata umolo I lalo pule anga Cornelio. Amen. O lea lea foi mai Peteru I fifilinga lea. Amene. Ina ia langona mai e tangata onu ese. Le upu ma la tau tali tonu iai. Lea le upu. Upu le ola. Amene. Wai le upu. O Yesu le upu. Amen. O io le upu waliu tino mai le laloranga. Aleluia. O io le upu le asamoni mau iai le ia Ioane. Amen. Sei le amatanga le upu, sei le atua le upu, o le atua fo io le upu. O le ala ua fai le tino le upu ma fio mai le lalolangi le nei. Ma ia fai ai le whengainga le whaavavau. E le ala se si whengainga I sini atu. Na ilo le whengainga le ua whaamau tu e le atua e ala ilo na alo Yesu Keriso. E le ala se si whengainga ilu mako peko I kua mai. O le whengainga le o le whengainga mausali le ana whai e le atua. E ala ilo na fua ina mai o lo na alo Yesu Keriso. Ina ia whaia le la vea I ma le tongi yola mo le lalolangi atoa. Amene. Le ala wha malosi le apostolo yor o Peteru. Ma ia whape atu iai I le whinaunga le whai tutono Jerusalem. Amene. Mai ua leva o na filifili e le atua so tātou. Amene. Ono le frofuanga le atua malona finangalo. Ia whaolaina tangata umalawa. Ma o le porkalame foi le atua na laio na fio mai e sui le lalolangi. Ina ia whaolaina tangata mai au mai tangata I tonu le whaola tanga. Le foi le au mai tangata for seio ma tangata tusi upu malato fina wina. Ongo le kausia la ko le tula fono. E te tau le tau si tula fono wa a soli kula fongo wa sala. Amene. A ole alofa tu no le tua wa fo ina le temile nei o lo tato wola ina. Amene. O inala o le whengainga nai whaababau na sau nia le tua mo tato e ala ino nalo Yesu Keriso. Amen. Le ala whaamanato I e Peteru mato e vato e Peteru I tono le taupu lea. Ai mese fo I o le fono le o fai tono Jerusalem. E toi whaamanato wai a te ila tau. Amene. E kakaunga langonga mea ka ngakongu. E se le whaorkanga le wa pau e kako. Aleluia. Amene. Aleluia. Wa mena le whai upo e bala. O le atua foi o le sila fia loto ua moni mau. O le atua foi o le sila fia loto. Ua moni mau o ia ya te ila tau. I lona foa I atu o le anganga pa ia ya te ila tau. E pei o I tātou nei. Aleluia. Leo foi mai, leo foi mai pekelu I. Mai o le atua foi. O le sila fia loto. Ua moni mau o ia ya te ila tau. I lona foa I atu o le anganga pa ia ya te ila tau. E pei o I tātou. Oni lemfa maoni. Amene. O le akuanga ke sila fia loko kangaka. O le atua na te sila fia le mea ngai lo loko. O le atua na te sila fia foi le mea leka o koe foi lo loto. Amene. Pai mai, ua moni mau o ia ia te ila tau I lona fo I atu o le anganga pa ia. E le ngaka la inga sila fia le akua lo loko ma lo loko. Amene. Aleluia. Ai fai mai a, ua moni mau o ia te ila tau I lona fo I atu o le anganga pa ia. Ia te ila tau e peio I tātou nei. Amen. O le manatu le Peteru o le fa pena ona fofola I tutono le fontanga lea. Mai a watu ai le langona lea o se langona le lei. Amen. Langona matangofi, o langona whaatupu manatu. O langona e whapengaonga lifi e lunga le langonga o le sikangaka. Aleluia. E le tau mia I lalo se langona fia ngalue. E le tau mia I lalo se langona amene, fia tau mwhai. Amen.
A wale foi mai peteru. Amen. Ele ngata ino mo foi mai peteru. Hallelujah. Le au soi. Ua o tau iloa ua lewa na filifili le tua so tatou. Ia la ngona mai e tanga tonu e sele upo le tala le lei I loo nei ngutu. Ma la tau tali tonu iai. O le tua foi. O le sila fia loto. Ua moli mau o ia ia te ila tau I lona foi atu. O le anganga pa ia ia te ila tau. E pei o I tatou nei. O le ua foi ina le anganga pa ia. O makaku le peke. O le kua e moli mau ia ke ila aku. Pe moli mau le anganga o le tua ia te tatou. E foi ina mai le tua le anganga pa ia. I lunga ia te tatou. E pei foi ona maua le wakusto. Hallelujah. Amen. O fea le me tatou te iai. Foi e mata mai mo mai. O nai e male anganga pa I o le tua ia te. O nai moni mau le anganga pa I o le tua ia te. O le tatou mta upule tal no tae ande. Amen. Na foi nga lue atu le mana o le anganga pa I o le tua ia te. Na foi failo atu le anganga pa I o le tua ia te. O e me ao na e faia ma me ao na tatou whaatinoina. Hallelujah. Amen. Amen. Foi mai. Foi mele fai upo iwa. Wana le fa ese ina foi tatou mai latou. I lona fa mamaina o latou loto I le fa atua. Upo aia pe kelu e fai. Le ngakala ingo foi mai pe teru. Amen. E le ngatala ino wa fa pe mai pe teru. Amen. O le tala le lei I lo nei ngutu malona pala totale tonu iai. A o le atua foi na te sila fia o tatou loto. Ai o le anganga pa ia foi o lo moli mau. O ia foi ina ia te tatou e peio I latou. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pe pekelu le yo lo fofo ile nganga pa ia tangata la yo pe foi yo fo I mai ele atua le nganga pa ia ia ke ka ko. Le aso pentekoso sa ka ko iai na fo ina ai pena a fio mai ele fa unga le nganga pa ia lunga le o apostolo le fa mi pekelu e pe ona tatou mawaino le fa unga nga le mana le nganga pa ia I le aso pentekoso e fa penga uma le mea lawa kupu I ka ngaka o ngwese. Hallelujah. Wala tau mawaina le nganga pa ia e ala ilea faa tua. E ala ile talitonu ma le faa tua. Hallelujah. Amen. Ele tusi la pena tatou fai tawina le tai aule. Ele fa pe mai la pekelu. Ele ka wia la le peone. Ele fa peole tau na peritomeino le fa ola ina le o le tangata le. Pe peritome pe le peritomeino. Ai a fa tua matalitonu I suafo Yesu. Matalia le nganga pa io le tu. Ya ka ko le ola. Hallelujah. Patele ala la tatou wa noa tatou te ulu fale I tutono le manuia lea. E a fai tatou te fatu tua ina mo tatou talitonu ina. Le mana o le nganga pa ia. A tatou fatu tua ina le maliwa ke risayala le whenga inga le fai Yesu. Hallelujah. Whenga inga na le na manuia ai oi. Whenga inga na le sa fai Yesu ina ua lata ina amaliu. Amen. Na ia fo ina ilo na ola mo oe na ia fo ina ilo na ola mo a. A wa tatu to le tu la fono ia e sui le mata o le nifo o mea umana na tutupu le tu la fono. Ana o ma le taimi ni o tato wanu peina. Ia se mangunga le kaua ma le misa le me mau. Amen. Hallelujah. A lewa fo ina le lofa tu noa le tu e a te tato le vai. Ile nei fo I a unga tupulanga wa tato ia. Le alofanga o le aku. Amen. Hallelujah. Amen. Le ala fam tala ye Peteru. Amen. Hallelujah. Fa mela yo le fa upo iwa. Wana le fa ese ina fo yo I tatou mai latou. I lona fa mamaina o latou loto I le fa tua. Pai no pekelu na ele ese kako. Ele ese la wa posku. Amen. O le manatu leo le apostolo lea. Wa mai uana le fa ese ina foio I tatou mai latou. I lona fa mamaina o tatou loto I le fa atua. Fa mamao ka ko loko mai. Fa mamao ka ko loko. Amen. Hallelujah.
Mau tātou loto i le whātou tua. Aleluia. Pe tātou te tangata o whaolaina po tātou tangata i le whaolaina. Ai a tātou whātou tua mo tātou talitonu le maliu leo Keriso. Mo tātou talia Yesu. Sa whangaka ko konga le manuia le. Aleluia. Wa manoa i tātou te ulu whale tonu le pa i o pa ia. Amen. Awar whengainga ngai tua le whengainga tua i ele mawhai on alu seisika ngaka i kukongo e mboli le taulanga pēo i ngā ngasara le ngu. Amen. Ao i ngā ngasara le ngu e whakasi o ngā alu le whai kaulanga i kukongo kausanga e kasi e mboli le ngasara le ngu kukongo le me siri o pa ia. Aleluia. Alu la whaasaungi la le whai kaulanga e le mboli le ngasara le ngu kukongo e makua i loa whai kaulanga, makua i o keia ngai ia, pa maa a koa ngai ia mai mea uma awangi pisia o ia senga sala. E a kaka koe oi kua le tula fono. Amene. Aleluia. O ngai, e makua pa ia le mea la alu ia, e le aia ma senga sala se kasi alu ma se whai kaulanga i kukongu yo, aisea. O ngā alaku i oi oki mai ia. Amen. Aleluia. E alu whai kaulanga e alu e whai longo ofu ia, whai malongo ngai piko i longo ofu. Ia ngongo ai leo mai ai lua. Amen. Alu le whai kaulanga i kukongi o, ai o mai ai e lua. E mai langa i whau umi mai ala mai anga i whafu. Amen. E ku mai whafu i e ka le sia po le whaala konga lea e whaakaria. E ka po ia le alu le whai kaulanga e ave anga sala le ngu e whaakasi i kausanga. Aleluia. A whaalonga kwa ala le au whaalonga kore ka le sia ma le au whaala konga lai kangi solo mai longo i kongi o. Longo winga le whaalonga kwa lai ona whai kauka. Amene. E maku apa i ame ngā mpo. Taime le tula fono. Aleluia. E le sanga whaia se mea. Amen. Aisea. Awanga le sasi alo kausinga le kula fono e oki. E kako ki whioki. A whalonga kwa ala le au. Lau e ka le si o la kangi mai longo o lau whai au le ave moni le kaulanga i kongo le mu. Ia ngai lo ala e lai okay ya. Amen. Lai seki ala ka ko kama lai ko. A whalonga kula o le ama se longa ko kakangi. Ia ngai lo lai a. Kama ka ko ia ulongo winga wa. Woki kongi o. Ia le ngala ngau mai e. Kosko mai. Amen. E koso mai fafo fai taulang ai se aile ma fai ngalo se siko kongi o le me siri o pa ia. O pa ia. Ma kwa pa ia. No inga fai lo mai ai nale lo fatu no le tua ia te itanto. Aleluia. Awanga ka ko wo pe fai mele. Se mangu e pe ana fai atu la tala lo wingo se sasier ko singo le kula fongo ma me pe ona tusia. Ia fioki. Ai se vale te leo le fenga inga leo sui e le. Amen. O le alofa ngā o le akua. O le anga le leinga o le tua le lalorangi. O ngā sila mai le akua. A wha pe ui umaka ngaka i le mele. Le eska kai ona. Amen. Wha pe ui umaka ngaka i le mele. Le eska ngata e soifua mai. O winga ngā se sea o le asika mai. Sasi e se sea i pe a alu e whai le mele le tusa ma le tula fono. Ia ma le mewa tusia mai ka kaunga uskai. E oki. Au nana to sui ai le fina ngalo le tu. Pa fa penao na to e liu ai le fauto tanga poto ma le fauto tanga lotto ale. Se sui se sifenga. Amen. Aisha. O asisi la mai le akua wa ka la uma kwa ka nga feo ke kwa ya inmele. Amen. Amai lo malealo Yesu. Amai lo malealo le tu e ala ya Yesu ke bisu. Pape mai rola ele. Oe uma fato tua ia Yesu. Oe uma talia o ia ma fato tua lo swafa. Bako ia ile muia. Amen. O foi at oe mai mo matai au ne. Amen. Antonu sa e soli foi se tu la fono ke karikonge ke okia. E na foi lo tangata. Te ton foi sa o solia foi se si mea o ke okia. Ale me lo tupu mai. Wo le oki. Ma foi sia. O la ia ile lo fakungo le tu e lunga ia tia. O le kula fonga e kaunga woki ia wo le oki. Ma foi sia. La ia ile lo fakungo le ku e lunga ia tia. Oi. E fa pale ala le lo fatu no le tu e lunga ia tia tatou. Te miuma.
Aso o le tātou savalinga. Aleluia. Amen. Menga pole ase mea makuia e ke whaia. Lea foi se mea makuia e ke kaungo whai. Amen. E iei ale alofa tu noa le tu. Whenga lea. Amen. Aleluia. Whenga lea le tu ana Yesu i mai Yesu ke wiso na maliu mawhalawa au lunga sa te roa. E ala lunga alofa kungo. Ale le wau lai kako. Le wa feo lai kako. E wa fiangi kaka fasio ka ngaka lo feo la pere kai minga i ele feo. Amen. Aleluia. So fiani tangata ngā oi man tangata whao mea min ka ngaka amio leanga lo feo la pere kai minga i ele feo. Ola i ele wha palenga le tu e lunga ya te ilato. Amen. Ola i ele alofa kungoa. O ka ngaka ngai piko siri ngā alofa i ele akua. Amen. Aleluia. O tangata ele o malama i a te ia. Laiko i ele akua le avongoa. Aleluia. E tu ia ele tu le avanoa. Ma au mai ele tu le avanoa i a te tātou. Inga ia koe li liu le mawhauwhau. Ma koe salamo. Ma koe fo i mai i. E ala ile alofa tu noa o le atua. E ala ile maliu o kemiso. Le whengainga lea. Pea le upa Yesu. Aleluia. O le whengainga fau. O lo toto le nei. O le ipu le nei o le whengainga fau. I lo toto. O whamalingina mo o tau. O le whengainga o fau. Fau. Amene. Fau whengainga. Wanga ka wonga I kua I le tula fono ma mea ngai ei. Wanga ka wole tula fono I pēne tu sia I tua le whengainga tuai. E sui le maka sui le ngifu le ngifu. Amene. Aleluia. Se manguo nga o kaua ma misa me le malolo yaso uma. E mo ia lo kupungi mea whape I ko kongo le lalolangi ma o le tātou atunu. Ai lo tua wanoa I eile atua. Aleluia. O le alofa kungoa nga o le akua. Amen. O le lofa whapore pale na o le atua I a te tātou. Ai mai se o lo whape na o na ngā lulue ma whao ngā ina le ti apolo. O tangata piko siri ngā o ngā lāmi eile akua. Tangata piko siri na o ngā lofa I eile atua. A ola ngā li liu mai kama ngā ma whape ngā o ngā furikua le leanga ai fo I mai I ngā lue ngā le atua. O tangata pito sili ngā o ngā mai le ngā lue ngā le atua. O tangata pito sili na fi nau I le ngā lue ngā le atua. Tangata pito sili na whao ngā le atua. Pe ole tusin tātou lea tātou te ngā lue le tai au lene. Amen. Pe foi lalo fina watu paulo ia ile. I mata upo le peritomei. Wala ilo e paulo. Ole kulanga foi le ngai ola inga ia. Amen. Olonga whaiva foi le sa ia ola ina ai au ia ili tu ole lalo langi. Sa ia molia tangata kerushanu. Ngai fasio kia ka ngaka I whakukua ile akua. Ngai ave ka ngaka kaloka le wharepukua. Ala sa whaparepale ia ile akua. Ele tau ele tu sele. Asa ave ele kua le avangoa. Ave ele kua le avangoa. Ba foa ia ko ia ba so song ele nganga pa I ole tu. Inga ia salamo ma ni liuma. Inga ngali liuma ia le apostol. Wa ma walunga le me walifi ia ele. Aleluia. E fai ma va ma I. E mo mori inga le suafa. O Yesu I ese. E wo ye o ma o tai au. Aleluia. E wo fa fonga mai tai au nei mai fa ngo longo mai for tato ta o pu tai au le. E fi fa nga o ele tu. E fi fa nga tato ele tu. Au ke manga kule me nga ke o lai. O le ale lo ko le nga sala nga wo e. O le afo ile me nga wo ye lo ma fa ma lo ngona le termine fa pe. O le toya nga o ele tu. Ke whai koe aki oile ai, se mea ngā. Wale singa luenga ngari ki apolo le sau e whaase kako. A ole na o tātou ni tūlanga whapea. Mani tūlanga o ngā wo oi whai ilo loto wa le koe a mga ia inga oile akua. Le e piko siri ngā lofa le koe ki oi. A ole ki apolo masakangi, inga ke sau e ave se inga o kako mawhauwha. Mga ke sau e whaase se o kako langon. Inga ia awanga I kongo o kako mga ko ia keriso. Amen. Ala tua manoa la tua ia te tato. Pe ke whaolainga la pe ke le whaolainga. Aya ka ko whako kua mo ko kule manoa ile tua.
Amene. O le taimi tātou sala mo ai maliliu mai. E whaonga ina I tātou e le tua. Aleluia. E whaonga ina lo soifua, e whaonga ina. E whaonga ina I tātou e whaima, ma waa ma ipu I whina ngalo le tua. Aleluia. Le manga o le tua e whaonga oi. Le manga o le tua e whaonga. A le whaatali le tua I le taimi. E te ke kalia mai e ngai. Lai whaatali le atua le taimi o ke I oe kua. Alleluia. Lai whaatali le atua ia te tātou. Amen. Pele upo Yesu. Pele upo whaalinga le na. Amen. Tolu. Whaalinga tolu whai upo lusifu. E whapea mai ai o te tū le whai tutoa maa kui kui. Lotu I tui pēa Yesu I lo loto. Lotu I tui pēa Yesu I o tātou loto. Mai o te tūle whai te toa matui tu iato se whalongo I lo leo ka kala. Amene. O se whalongo I lo leo ka kala. Ke ulu whale aku. Mai o se whalongo I lo leo te tala. Te ulu whale atu o te tali sua whaatasi o oe fo I mai ia. Amene. Aleluia. Ele mawhainga ka ka lalo whai kuko o skaka pe a whai ke le masangi. Amen. A whapea fo I Ele whapea la kwarkaka fulua ko kongoro whani. E la kwarkaka ko iku. E ko iku ilo whai ko ape mosonga awangoe ko kongoro whani pele ai. E ia ke oe la le. E ia ke oe la le whai ungo ilo kalia. Wano le kalia. E ia ke au whai whai ungo le whai whale mai o kangaka le ko iku I mai lo whani. Ma lo le mga o whai whale mai ilo whani. Whape nale ngalue o le ngangpa I o le tua. Whapena le sau le ngā luenga a le atua le teimile nei. O lo ngalue pēa le nganga pa I o le atua. Ngā e ku I lo lo. Aleluia. Nā e atua le nganga pa I a ma ku I oe. Lo loko. O tātou loto. Te tala maia se awanoa mo a ufa mone. Tala maia sina awanoa se I o uru whale atu mo oe. Se whaise kakala. A bene. Se kakala ngoa. Amen. Le au ngani le nganga pa I o lo whape ngā au ngani ai a te tātou. Aleluia. Lo ngalue pēa le nganga pa ia. Pēo le tātou tusi na whaita wina le tai aune. Pēo le tātou tusi le tātou te iei tai aune. O le whamalo si le apostolo. Le nganta o Paulo mapana. A le fuwa tu lai pētevu. O le matau pulava le tasi o le ae ngalue a. O le o whatu muina le o apostolo el mano le nganga pa ia. O leo ta lai leo apostolo ma fa ola ina tanga tonu ese ma o mai tanga tonu ese a wai foi me o fa le lavi to se nga luenga e tupu ma so se ministry va tu nga lu electu e o so ya ma kamanga pe foi a na avatu fo ise la ngona tato mta o putuna o se mea yelele ele ma foi ke ese ma le amene e o luar ko luana amen. Ele ma foi anga no ese leanga pe va ko le lese me. Le foi la final le o apostolo ya le meta o pule ina wali lingi le mano le anga pa ia. Pa fa ola ina tangata mali uli mai tangata ile tu. Ale foi la o filosofi mai ma le o fale sayo ma le o sa tu kai. Malato foi mai. Ele te tau na fa ola ina tangata pe ale peritomina. Ale o fa mala malama le o apostolo ma va tu ia le talaanga. Amene. Pe ona tulai Peteru ma fa malosi. Amen. Alleluia. Talia le nganga pa I o le tua ala I le fatu tua. O le fatu tua. Fatu tua I le nganga pa ia. Fatu tua I le tua. Na le tato fatu tua mo tato tali tonu le maliwa kevisu. O le tato mawale o le avanoa pe o tato sawhanga I tonu le mwia. Alleluia. Pero le tusia Efeso mta o pelua. Ka ko saka ko le ye kongi. E o mo foi no folato se stasio tato le son. Alleluia. Awala tato sa fanga tonu. Ono le tato fatu tua. Amen. Alleluia. Wala tato sa fanga tonu manui le o tato tanga tonu se sa tato le ye tonu I. Sa le so ka ko wa mo ko ngor fe nga isala elu male ko. Ai ono le alofa tu no le tu e ala ia Yesu Keriso. I lona maliu. Ka kalai le avongoa ka ko ke fa ko le maliu le o Keriso.
ua mau ai mo le tatou ua vanua tatou te saufaga e tonu o le manuia ua uma o le saunia ma tapenaina e le atu a fai laua e kalia Iesu o tatou faatuatuaina le maliu o Keriso ua tatou talitonu i le maliu o Iesu o oe o lesi Isaraelu ua le o te tagata ese la kako le malo po le saugiga o le malo Isaraelu ai o kakou o isi foʻi Isaraelu amene o tatou foʻi o isi tagata Iuteia po isi tagata Isaraelu ai sea aga le kako kaʻua veiga faakasi le mau lea le talitonu iai tagata Isaraelu lo latou atua le foʻi ua talitonu ai oe le kerisiano ma aʻu o le tagata faolaina e ala i le maliu o Keriso e feagaiga lea amene feagaiga le faavavau ua saunia e lea la se isi feagaiga i luma aku se isi feagaiga e tua mai i le maliu o Iesu faakasi aga maliu Iesu e le koe maliu sesi e le ia sesi e koe maliu aku ua naʻo Iesu a lea na maliu Haleluya. Amen. Haleluya. Glory. Haleluya. Mamere fai upuna e se fulu. Ole nei, se ale mea to te fa ono. Se ale mea to te fa ono. Fa ono atu wai ile atua i lo o tau fai e atu iua ole au so ole amo wa le lavata u ave. I o tātou ta mā po i tātou nei. Amen. Pai pēr lewa sa i le aposkolo i. Amen. Aleluia. Pēr lewa sa i le aposkolo ma fa pe ngao nga i a le ma le leila nga fa alongo i le finau ma le au farsai. Ma le au farsai o ma le au tusi. Le lau finga o le alau fa koi pekelu. Ole nei se ale mea tu te fa ono atua i le atua. I lo o tau fa e atu i o le au so o le amo. Ua le la vaka o ave. Aleluia. Amene. Ia le piso wa inga pekelu lo ave ye. Oko ki fa o ongo i le kua. Amene. Aleluia. Ole ngā nuenga wa mai e le tua e lunga le au so e ta lai le fina ngā lo le tua. Le anga o le misionga. Amene. O le misionga ma au mai e le tua e ala i le au so. Le o ka lai ai. O le misionga le nga kua Iesu i o maso. O e whaingu uma maso. Papa kiso sua whaka māma le alo ma le angang pa ia. Amene. E tutupu wa venga ia te o tau. To te whapulaina te waso. Whatutupu pili. Amen. O le ale tala na maua. Moni mauna whionga pa ia le tua na tutupu. Aleluia. A leo fai me Peteru i le au farisei o malau tusi. O le nei se ale mea to te wha ono atu wai i le tua. I lo o tau whae e atu iu o le au so o le amu o le lavaka wapi. Amene. Le ngā pākia le au so o kala ingo le mau ia Iesu. A le foi okura wali ia malako fo i whawhika hauti. Pape nā umale o langa kerisiano umale o langa sa ili i le tua. Le fa pe ata tu o le tu na tanto ato to lo le. Aleluia. O le alu ile tu ele se me fa ngofi. Alo sa ili foi malo finau ile tu. Ele o se me fa ngofi. E ia ilu tau. Aleluia. E ai me fa la vela vingi ai oi. E ai me fa pe na na tau fia mai ai la tato tau mo fainga. E ai me fa pe na na tau mo fai ai ia le file ta ofi mai oe. O le sikere sanga fo ia ia. O le stanga ta fa tu e fei o la ia. Amen. Aleluia. Aisha. O alonga kwa o sa wale le lava. O alonga kwa o sa wale le fiai. Amen. Aleluia. Alo foi mai Peteru. O ai la o koko ke fa o ngo ile. Amen. Ma tau whae e lea mo i lungo la uso o le lava, la uso ka wape ko whawhikau. Aleluia, amen. Ai au no wha malosi atu, o ele uso a kerisianu tai au ne. Ma malosi. Ma malosi. Tātou tutu e tau awe le mau ia Iesu. O ame o mai le soifuanga ma lau savalika. Amen. O lui tau na o le olama. O lui tau na o le savalika. Amen.
Le tele fa fitau le tupu ilo wolanga sa ili mala wolanga sa ili le tua. Kamanga ngasang pepe nga kako. Fai ila ingolo faku. Fai ila ingolo kako boki ngoa. Amene. E koe fai ila ingolo kako komu fai. E awane i fa vai vai e tato. Amen. A foi me tupu ilo so ifua mala wola mala tato savalinga ma meolo tato uia. Sila fia le tua me uma. Amen. Tu ile tua lau savalinga. Amen. Hallelujah. Ta wivi oi, fa malosi oi. Na le kolin wa mai le tua ya te ngalue. Me na au mai le tua mo tato. Hallelujah. Bena fa sumartas. Ai pe tai. Wa tato ta ofi. O le alofa tu no le li o Yesu. Wa faola inai tato. Pa pei o ilato lava. O na whalolongo leo le to tele umalama. Whalongolongo mai a pa napa mapau. Lo whamatala ina ato whailonga mama venga i tele. Ua whaiele li i nu ese i la ua. Bye bye. Amen. Hallelujah. Amen. Pai la ia iore. Pambera wha pusumartasi. Ai pai tai. Ua tātou tā ofi. O le alofa tu no le li o Yesu Keriso. Ua whaola ina ai. I tātou pa peio i lātou lava. O le siu pura peke. O mera peke lu le uso. Mai lātou umanai ai. A o le alofa tu noa o le lio Yesu Keriso. Ua whaola ina ai i tātou pa peio i lātou lava. Amen. Mai leo peke. O le alofa ku ngoala nga o Yesu Keriso. Le o whaola ina ai kako. Pa pe foi o whaola ina e foi kanga kong wese. Le alofa ku ngoala nga le whaola ina ai kako. La ua whaola ina i tangata unwese. Pare. Amen. Alleluia. Amen. Wa me ona whalongo longo ai leo tangata tele o esa i tono le whinaunga i tono Jerusalem. Ma lato whalongo longo ai i tau tinonga i ai mese fo i o whamalu si au wale au aposto. Amen. Ma lato whalongo longo ai i whaalinga ai mese o wawenga watu tupu i lima le au apostolo. Pānapa ma Paulo. I le ngata i tonu o Israel. O tangata onu ese. Onu ese. Pa me wa tutupu ai wa venga. Amene. Wa whailo ai ele tua whailonga i lima le o apostol. Ona ole a ngai mai o tangata onu ese po onu ese. Wa lato whātou tuaina le suafa Yesu. Mo lato talia o lato lotu. Mo lato whātou tuaina. O whapena i leo na lato manuia. Amene. Hallelujah. Amen. Mga yakili. Amen. Whapena foi lai tātou ma le tātou savalinga ma le tātou tautulinga i le tua. Awana i mapu i la lolau talai. Veale me o tofi ai o e le tua. Whapena o na ave ile fe au ma le whaamarusi au i le aingo Keriso mai foi o lo whaafunga mai. Pa i lato uma lava lo whapena o na tutonu lo langa Kerisano ma le tātou ola sa ili i le tua. Amen. Awana i e mai le mau ia Yesu. Amen. Ia avea o e mamoni mau a Yesu. Ia avea tātou mamoni mau ia Yesu. Aleluia. Pea no whamanatu ia ato oe. A whai wale mawhaina alu se tala inga foile le savana. Amene. Po tala inga tui tui le whale. O lo ia ia la pe o mea televavave neono po telefoni ma mea iwa tātou whaongaini. Ave ia ile mau. Amene. Amen. Tasi ala moni mau longa uma tangata o le lalolangi. Ai la fa malosi at o tai au ne. O te mai mon mau mo Yesu. Ai sea, enga ele in mai Yesu e mon mau mo kako. Ale mon mau Yesu le tau tau e lungo le sato. Amen. Hallelujah. Tala tu sito to ya te noa faola. Ai sea, o longa loko malonga faku o oi. Amen. O lona loto malona nganga malonga faku o kako. Ana alo le tusi e feso foi mai sai ai tātou ni manatu o le tua. Sai ai tātou ni finangalo o le tua. Ai lei pausia le lalolangi le nei. Ke whangau mai la, wale vanga plan o ele akua le meke alua mai. Amen. Tātou te whana nau mai o ai plan sa le akua mo oi. Ai ala ngā o e se ka ako mai plan sa le akua. Wa whai alo oi mangaku, wa whai foi lo loko. Mea la ngā e lenga le ka muu plan, mea la ngā e lenga le ka muu le sikangaka, i le mea finga ngalo le koe kau nguia.
Wa fayalo lo ko ngol menga ele pule le ko ye ki o lau filfili. Amen. E mai foi le ko filfili nga sa lo ko ya ka ko. A plan si wo mo fa ka kia. Wo mo fa ka kia le ko me mangui ai ka ko. Pele o pole tu wale nga fa ya Israel foi mai yo to filfili le ola. Yo lai o to malau ko ai nga malau fa nga. Amen. Hallelujah. O se filfili nga le lei foi. Ma o se whiwhilinga talawhiangai, ma o se whiwhilinga manaia. Aleluia. Pe o mori mau foi nei au so. Ia male nei au apostolo matangata lo i tonu. Aleluia. Amen. O sila le tu. Aleluia. Ele finangano le kua pe ke whaolainga pe ka ke le whaolainga. A o le mea lae tuni matai e le tua ia te tatu. Io ka ko whaakua ai whaakua la mo tato talia le mau ia Yesu. Kako sofa ngai ko ngole manguia. Amen. Tato fatu tu le maliwa ke riso. Tato talia le fa o le tanga tapena ina le tua. Le fe ngainga lewa fa pena ona fai le tua mo oi ma. Le fe ngainga le sakala meta o le tino ma le maliwa ke riso. Na yo si ai le fe ngainga se ko fa le lei oi. Ma se ko fa le lei ya. Wa makua pala ma lo pala ileanga sala ma mea sa kako ye. Amen. Ai wa fio mai Yesu wa liutino le upo le tu. Pe ona moni mawai evangelia Ioane. Le upo le akua wa liuki. Amen. Wa ia sau aisa wa ia alofa. Wa ia alofa mai ona tagata. Wa ia alofa mai ile lalolangi. Anga sa ye fe nga mua nga fai. A wale ole kusai ma le menga finga ngalo ye ile se au solia ka ngaka le fenga. Amen. Hallelujah. Wale uskai ka ngaka le fenga. Fa se ina le tangata. Au inga koe mangaku ai le akua ma koe fau ai se la ngona o le atua ma ia la ngona ai longa lofa i langa fanga. Ala yang au mailunga kali ile o Yesu ke isu le alo e pele ya tia a pele so wakali ya ki ke musu e fama mugwa. Amen. Pe ko afia la fanga ngai ke musu e mugwa kusika mai kiki o. Hallelujah. Ai vai le lofo le tu. Hallelujah. Lona alo pele to tas. Wale pele ya ke ia. Ai wale manatu le tu ai lona alo to tas. Ai wa manatu le tua i le lalolangi matangata e tote. Ia au mai ai le oro nalo e totas. Ina ia maliu mo le lalolangi matangata e tote. Aleluia. Amen. Ia veo e mamoni mau. Ia ve tatou mamoni mau i le whao le tanga wa tatou iai. Waafi ta mawhainga ta lo tatou savalinga. Waafo i meo lo tatou uiai. E te me wha ui i tatou e le tua i meri. Amen. Esia. Kofo ai lo whakukua, tofu ai fo i lau savalinga, pe wha pe i, pe moni, pe maulo taofi, pe ke u mauina Yesu lea, o le mea e olo kai me wa, ki ai lo le Yesu ai whailo ka kou longo, aleluia. Ai e tu mau, ai e wha malos, amene, ai e lo tutele, Hallelujah. O lo soi fua le tu me o ka ko vai le lo langi ma me o kupuai. Amen. Hallelujah. Ele ko solo le le. Ai e lo la ele fa por palenga le tu e lungo ona tangata. Al por kala meia o me o mo fa ka ki le tu ele ma fa station to suia. Hallelujah. O mona fa ta ti le tu ora no por kala me mo le lo langi le nei. Ma mea o fina ngalo ye le tu e whata muina ye le lalorangi nei o tātou wola ina. Ai o tātou iloa. O tātou o tangata o whanaua le tua. O e o taita ina le anganga o le tua. O whanau nā le tua. Amen. Aleluia. Tau ina ia tātou whatutua ina pea le mau. Ia me se le tātou talitonu ina pea. O le suafa manu malo Yesu Keriso. Le suafa le tātou sauwhangai le ulai whamau. Mea umanena tapena ina Yesu. Mea umanena tapena ina e lona tama. Ele ole manuia mo le atua. Ai ole manuia mo tatou. Amene. Le whape o ka penga ele kua mea ngeinga ia manguia ia moronga kari. Le ai. La ua umana tapena ina ele atua me uma. Ai na ala tapena ina ele atua me nei.
mo oe maau le tangata whaatutua, ma le tangata talitonu, ma le tangata amiotonu, ina ia tātou sauwhangai le ola mana manuia atali. Amen. Na fo se tūlanga o iei fo ilo soifua malo fweta mawhai temine, whai loa ia te oe, malo iei le alofa tū noa le tua i lunga ia te oe, o ia lava le nai tau muri ia te oe yaso uma. Mene, ma iei loa, o tātou mauti noa, e leo mawhai o na lu ese le mana o le anganga pa ia, malo musu pē ia te oe yaso uma, ma teimi uma, e foi mai, ma tātou o mai, ina ia tātou ngālu lue, a ia tātou i loa, o lo iai le tapenanga wa uma na tapena ina le tua, o oe mau le ola e whaamavau. Aleluia. Mai fo e whaafonga maritai au ne tele talia ina Yesu e whai maali ma whaola i loso i fu. E tauna e talia Yesu. Amen. Tauna tātou talia. Awa e tātou te leilo ale si lua pe kolumingu ke lele numanga. Amen. Ai au na tātou talia Yesu. Wa whai mai o e talia o ia ma whātou tua i lona suafa. E ia wato e le manuia ina i ta ue la tua whanau le tua. E leo le tino la, po le mana o le tangata. A o le tua lava na ia whaatupuina. Amene. Aleluia. O le whengainga na whai e le tua mo i tātou. Le mea pa ia na whai mai na sairua ina le ia pui le manu. Mea ngai vai le mea pa ia ma le mea sinsinonga pa ia. Ai le asonga ma liua i ke risu. Le asonga nga vai lua i ngai le ia pui lea. Ia wakanga o e kanga hau. So skaimi kiarua i luma o le tua. Ia e ke whaakonga ma e wana au i lea kua. Wai le ko hui se whai kaunaka. Amene. Aleluia. Temi tātou te se ai ma temi tātou te whale tonu ai. E ke ko akule ange lava o i le mea ngai ke iai. Lo lava mea pa ia le ngā ma le mea lo a fio ai lea kua. E ke kala ngoa ma e ui ngā kuai lo mga onga i lea kua. Amene. Tātou te le toi ui se whai taulanga po a mei naon po. A lewa sairua ina le e pui le manu. O sairua ina le ia sa vā ai le me pa ia ma le me sisiri ona pa ia. Ia wa tanga tātou te ulu whale atu. Mai o nei, ia wa tanga tātou e ulu whale atu le me sisiri ona pa ia. Ia ono le toto o le tamai mamua. Toto Yesu. Toto na Yesu sau ina ai tātou. Wa tanga ai tātou na tātou ulu whale atu te tonui. Pea lava la le mea lo whapenao na e iai. Fea se mea lo whapenao na whai ma o fo i mea pa i e te tapua i e le tu. O le nā, po te tonu rau whale, lava se mea e loa, ia, o i nā te lua mawhute ma le tu, o lo i e ma le tu o whātasi mo i nā. Aleluia. A i o tātou i loa mo tātou mautino, o le whea ngainga le whaavavau na whai e le tu, o awina mai e Yesu Keriso, e whai e le la vea i ma le tongi o, le o tātou sa whanga i le ola ma le manuia tali, o uma o le tāpena ina, ma sau nia e le tua mo ona tangata. Aleluia. Ia, tātou sa moa le tātou. Ta opuna le tai au nei. E tau ina ia anga le leile tua. So ni foi le nganga o le tua ia te oi. O lo tu pea le nganga pa i o le tua ia te oi te foi mai. Ia e foi mai. Ia ona o whamrui atu le ia te oi. Aleluia. Upua le fionga pa ia le tua. Ia e whapenao na whamaro si ai tātou. Ia e mese lava le tātou ngā luenga taulongolongo. Ma le tātou ngā luenga tālai. E whaolai nai se nganga ma se loto ua tau vai. E whapenao na whamaro si ai ale so ni ato le atua i ate oi. Ia manenga lue ato le mana o le nganga pa i o le atua i ate oi. Ia so uma. Ia maso le soifua e peo le tātou. Iai, manatu, ia, o le tātou porkalame nā neita e au. Tau ina ianga le leile atua i fuafuanga uma. Mai uma fua le neiva i aso na porkalame o ngā luenga. Whanau ia o onga. Tau ina ia iei leanga le leo le atua. Pui le atua i so se awala. Nāwa le mea no e iai. Ia manutia i tātou uma. I le mano le toto o Yesu Keriso. Ai tauna ia manu te leina nei aso. Anga le leile atua. Whamanuia le atua. Tai foi sponsor le tātou porkalame peo na iai. Te lea tātou sponsor mo le atu le anganga whaaftei tele. Ia whamanuia le atua i pisinisi ma mea uma. E pei fo i ona ngā lulue ma nopia iai. Ia tātono le tātou porkalame nā tai au nei. Ia whamanuia tele le atua le pa ia mana malo le tātou atunu. Tātou toi wheloa i le vai aso. Anga fua nei. I le suafo Yesu. Amen.